ŋmanila kamani dee bɛ yi kuli zi so na ka bɛ tahi ʒiɛri na. Di ka nini. Jɛtuma! Kaman m bala ka a ti kɔhi noli ka bɛ ku sami ka ʒiɛri kani maa. A ba sai ya mali pina yi niŋ bini maa. Nasara bɛ o. Nasara. Na paɣa nasara, na yili paɣa, paɣa ʒiɛɣu, paɣaba salima, a paɣaba salima, bi kusi paɣa na ka bi tahi ʒiɛri na. Paɣa zuɣu kpini. Kɔi nasara, a bi bɔhi yili ŋɔ bee a bi bɔhi na yili kpɛbu gbunni? Hee ja, paɣa yaa ni kpɛri na yili. Oi. A yi ka bo du dibinli, a ku tooi kpe nayili. Ka bɛ kuli saai na ti zaŋ a ʒili lala, ka a booni a maŋ napaɣa, ka bɛ tahi ʒiɛri na ba lebi ti mɔni mɔni. Ka daa gba, a gba ni kuli yi sambani ni, a shiri ku gɔɣi mi ni napaɣa n-nyɛ a, napaɣa, napaɣa ʒiɛɣu. Kpaŋmi a maŋa, wai, a na bi paana, a yi bɔri ni a vuhi. Ka bɔri ni a nya tiba kpa tikpara. Ai, maa kuna. Ya maa kuna. N ŋɔ yaa yɛmbu, na paɣa yɛmbu. Ya hali ti ni kuli nyɛ ninkura ŋɔ gba ti saha maa wula n-daa nyɛ li? A yi ti wum paɣa ŋun ka a saɣi nayili kpɛbu bɛ yɛn tahimi na ka di ŋun. Ŋun mali niriba ŋuni n-kpɛri nayili. Ya ŋɔ yaa, n kulisi mi na Jɛntuma wula ni ʒiya n-daa ŋɔ nyɛ li? sɔhili o ba sani malila kpini a yi suui o kpalambil ni na. Na paɣa nasara. A ni yɛri ŋɔ maa yaa, bɛ ni daa kulisi ma na, ya wula n-daa nyɛ li? Oi! Nyin kulisibu maa kpee daa bi niŋ. Ka lumbili maa yɛn zaŋ toli ŋɔ gbini ka di vilila kpaakpaa nyɛ di gaa kpib kpib laa kpib. Oi! Yili ŋɔ paɣa ŋɔ zaa mi oi! Oi! Mi nyɛ bɛn kulisi sɔŋ ka lumbila. Ka di kuli ŋmanila a kuli ni a baŋ bala basim bi laɣim, basi laɣim, a di ni lee nintua, a di ni lee nintua, a oi! Ka bɛ yɛri ka a ʒiya kuhira. Iin! Jirigu paɣisara bia, ka lala ka bɛ kun doo yili. Timan paɣisara bia, ka lala ka bɛ kun doo yili. Wunnyuɣu paɣisara bia, ka lala ka bɛ kun doo yili. Bɛ kunla doo yili ni ʒe ŋmaŋ, n-kun doo yili ni saɣiduɣu ni ʒe duɣu, ni saɣiduɣu ni ʒe duɣu. Bɛ bi kun doo yili ni nintam, bɛ mi bi kooni doo yili ni paɣ ʒetali wulawula, ka tikpara ni bansi vampali nyiŋgoli, ka ti nya doo yili. Na kuli ya ka labina doo yili. A nɛma bi paai. Bɔhim ti ka bɛ yɛla, bɔhim m ma maa. Nyama, ti ni daa kuna yili ŋɔ, ti niriba tahila ʒiɛri na ka bɛ ti mɔni ka kpalinsi deei yili ŋɔ zaa. Dini ka a mi na niŋ? A ni yɛn kuhi bɔɣa ni nyama. A baŋ ni a pa takahi tira, ka nyɛ takahi yihira. A takahi nyami ka a labi yiŋa n-kahi ka na ti mɔni yili ŋɔ dundɔŋ ni ka nyɛ naba n-zani. Di ku bɛn kpe n-du ti ŋmaai kpaligu ti a, m mi yɛn kpe n-du ti pii naanzuu ti a. Ban yɛn zaŋ a ʒe zim niŋ a kurigabili ni maa, a mi yɛn deela duɣili din duɣi pɔri. A yi yɛn kabisila. Nachimbi bia zuɣusi nachimbi bia bɔla yi niŋ a ka a kuhira nasara Suhupiɛlli ka kom nyɛma bɔri ni a yuli na eh jɛtuma kamina eh niŋ juma na n chani shɛm maa. Bɛ malila so kpe ŋɔ bɛ ka so bɛ ka so bɛ daŋ maa yɛn nyɛma bindiri duuga. Nyɛ ka ti mina zali zaligu ka a ni sim. A daa bi yɛli ni a ku tahi ʒiri na, ka ti mina gbaagi ni ʒiri ŋɔ bi yɛn tahi na. Ka ti ni kul be dundɔŋ ni diri dari, n kul yɛli ni baaba bia dimdi o bia paari kom. Ka ti ni be dundɔŋ ni diri dari ninsal ŋɔ, ka a nya yi ku gbina ti zaŋ ti nuhi su o tiŋa. Alikauli di chani lala. Ŋɔ yaa, eh, napaɣa yaa wa. A ni lee tahi ʒe shɛli ŋɔ maa. Eh, napaɣa n yɛri yɛltɔɣa shɛli n bi mi di yɛli. Niŋla man saanli. Ka n ya ŋɔ tiŋgbana zuɣu, man bi mi n yɛri yɛltɔɣa shɛli maa. Ti pɔri ya ŋɔ tiŋgbana, ti mi a mi. A mi ka ti ya ŋɔ tiŋgbana ŋɔ bi deera. Buɣili ŋmɛfim ni ʒiya ŋɔ maa, o suhu yi yiɣisi di bi maara. Bɔ ka yi lee zaŋ dihi tabili ni n tahila shɛm? Bɔ ka yi nya ka dihi Ti kuli nini ayi n-kuli pala ka a kpina ti yiŋ dundɔŋ ni ni ʒiya. Ni bihi ayi. Ni a paɣisara ayi. A yili ŋɔ, a paɣisara ŋɔ bɛba yi nti tari ni nyini ka yi tahi ʒiɛri maa ni. Man na ʒi n-nya ka paɣa tahi o bidɔɣirigu ʒiɛri shee nyini. Ka a tom be tooni n-kul dirila dari ŋɔ hal ti Bɛs chana. n kanna n yɛri yɛtɔɣ shɛli maa lahiʒibisi pia ni ayi m-bala. Ka dini ka a yɛli ni a na ʒi n-nya ka paɣa tahi o bia ʒiɛri? Ka di ka n yi daa yɛn tahi ʒiɛri maa na, m maŋmaŋ di tu ni n tahi li maa. Sani a suhu ni ni a dihi ti vi ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, a mi ku tooi dihi ti vi. Ti yi naɣ di vi, ti ni m-bɔra, nyin di pun bo n-yɛli ha. Alikauli. Nyin di pun yɛli yɛlli ŋɔ. Nyin n lɔri na pumpɔŋɔ yaa bɔ ka yi lee bɔri ka kana ti ʒe tahiri n zuɣu? Ti ni bi bɔri shɛli ka ti ni bɔri ka ti chɛli ka ka a ti tahiri a zuɣu yɛli, a baŋ ni a bi bi daadam, a bi chɛ ka a nini ni tɔɣisiri gbaari zaa na. Don dimbɔŋɔ maa ti nyaaŋa ka a yi maa. Ka a di nyaaŋa, eh? Di nyɛ nyini a ku deei li. Ti na mi n-ku zali zaligu ka ti ti yiɣisi li ka a chɛ ti, ka wula ka nyin tum ti shɛm maa? Ŋɔ yaa, eh, napaɣi fo mini napaɣi yaabu. Chɛ ka ti na gbubi din nyɛ ti ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa yaa, yɛm bi miri ya. A ni chini ti ni a zaŋ ti boli ninvuɣ biɛri, ka nyin yiɣi lɛbi a kɔŋko lɛbi ninvuɣ maŋ shɛli maa, ti nini ayi n-nya a, a mini a paɣisara ayi ti yiŋ dundɔŋ ni. Ti pumpɔŋɔ yaa. Nyami n deeri ti niŋ biri o, ka ti ti niŋ li ka a lan ka a ti yɛn ni yɛi ka lala Eh, n-yɛli. Afua, m bi tahi na, ka yi yɛli ni n tahi na, ka n yɛli ka man, man bi kpɛna yiŋ dundɔŋ ni, man zuŋɔ paai dabisi muna anahi m-ba, man bi gari yiŋ sambani puuni, ka yi yɛli ni n tahi na. Ti pumpɔŋɔ yi ni bɔri shɛli maa yaa, m bɔri li n tahi na bee wula? Eh, to ka wula ka Ka lahi yɛli ti nyaaŋa ka a Eh, yi ni bɔri shɛm m-bala m bi kana ka yi yɛli ni n kana. A shɛla dan yi ti nyaaŋa o. Nyama, yi ku chɛ ma ka n tum n tuma. Ti bee n-chɛ a ka a tuma, to a ni yɛli ŋɔ maa. Maa mi n yɛtɔɣa. Ti bi yɛn chɛli ka di zani yɛli. A ni miya shɛm ka a mi ma la, amaa ban baŋ taba bani m-puhiri taba a niŋ wula ka m mini ya n-tum? Ee, ban baŋ taba bani m-puhiri taba a niŋ wula ŋuna m-bɔri ni m baŋ sa ka a baŋ shee ti chaŋ n-yɛbi ti ni ti tuɣiri. Saha shɛŋa ka ti mini n-ti a yɛli maŋ. Ŋuna yɛn deei nuu, a bi lan labi deei nuu. Ŋun deei nuu? To deei ma. Ti ku deei nuu maa. Ka a ŋuni yaa man, ai, ti chɛ ma. Pɔndali ka ti yɛn chaŋ. Naawuni zaɣ din neeri ŋɔ. Ai, man di mi la zuŋɔ, man di kuli yɛn yaala n naba shinkaafa ŋɔ ka ti tu tab Ai, nyɛla di varisiriti. Man bi varisiri ya. Di varisiriti, maa mi ti o ŋɔ yɛltɔɣa. A A mi o yɛltɔɣa. Ti zaaha bela luɣ yini, ya ti zaaha n-tumdi tuuni. Man bi varisiri. Naawuni Ka a yi wula jiri. Ai, ti cham nimaani nti nya. Ai, sana. Nti nya kpiɔŋ maa ni yɛn laɣim luɣ yini shɛm. Sana. Ti chaŋ nimaani yɛla ni woligi ti ma. A mi ka ti yi paai doo ŋɔ sani, dɔtɔɣu m-bala wo. Ai. Ya ŋɔ yaa Naawuni be suŋ. Naawuni zaɣ Man din ni neeri la ŋɔ. zuŋɔ man ni kuli yɛn yaala n naba shinkaafa ŋɔ ka ti du tab la Di varisiriti. Naawuni zaɣ din neeri ŋɔ ti To n chaŋ. Naawuni yaɣisi nti be suŋ ni alaafee. Ami. Kulimiya, man sa yɛn paai yana bee yinim sa yɛn paai mana ka ti chaŋ. Dina m-baŋ. Zaɣ ŋɔ dee sa ku chaŋ. Yi sa kuli yɛn paai la tab nyaama ti zaa mi nimaani. Yi nyɛ napaɣiba di zuɣu la. Yi nyɛ napaɣiba yi bɔrila gbana Ti chanila kɔbchɔna. Oh, bee yi kɔrimi ka dihiri so. Yi bi dihiri so, yi hali yi dan yi dan ni ku nyɛ naa ŋɔ suri o ni su shɛba, dama o na ʒini ko ka yi zaɣina ti ti so. Man yi dan ni naɣ kɔriba yuuni kam yi dan yi ko yila banchi kpalaŋa kaman kpalaŋa zaŋ ti tiri tiri ya ŋɔ lan pun bɔɣi yi bɔbi niriba la, so naan ti ti be suŋ ni alaafee. Yi sa chaŋ ka di pam maa ni, ti ni pirigi ya ŋɔ. Ko ba ŋun ee afuwa maa o baani ŋun sa kuli malila n chaŋ yɛbisa ti chaŋ yɛbisa ti ni ʒiya maa o baani o beni N ŋɔya. o kani zaa Ma ti Di mi nyaanga zaa yɛli din bala. To chɛliya kpɛm yɛn to lɔŋ noli ka vuri maa maa, ma ti paai na n-yɛbi to. Ti paai na n-yɛbi to yɛla maa ni woligi ti ti. Man ŋɔ man ni shɛli man je man je niŋ ka shɛli ka n yuli be nimaani di zabiri ma pam. Yi zaŋya yɛla na ni n ti woligi, ka yi nya yɛlimaŋli ka nyɛ ʒiri. Chɛliya tab nyibu. Sana! Bɔ n-lee chɛ ka a nuu larim bindi, ka bɛ yɛli ni nyini n-gbaai ka a yɛli ni ka nyini? Hal ka ti ni ʒi a binyɛr shɛŋa gbini, ka ti ni ʒi buɣ shɛŋa gbini, Naawuni zuɣu n-yɛba ni Bɛ ni yɛli yɛltɔɣa shɛm, a bi mi di li. Yɛlima hal ka bɔɣa so. To hal ka bɔɣa so, yɛlima zaasa. M bi mi di li. A bi mi di Bɛ yɛla. di yi nya ma, n naan yɛli ya man, bɛ yɛm, bɛ ni ŋmala n zuɣu pa man. Amaa bɛ ni ku tooi pa man ka n yɛn yɛli ni nyɛ. Bɛ ku tooi niŋ. Doo bɔri ka o nini nya din gari bɛ yɛla. Lala n-nyɛ li n yɛba. Yɛn kahi ya suma ka chɛ biɛri. Laɣa bumbɔni ka m bɔri ni n yihi neesim na. N yihi yɛlimaŋli ka chɛ ʒiri. Bumbɔni laɣa zimsim kashi. Ŋɔya bo? Ŋuni bala? Nyini m-bala, ka wula ka a nuu larim pindi, ka bɛ yɛli ni nyini paai, ka a yɛli ni ka nyini. Buɣa bi ŋmari ʒiri, n yɛrimi, n yɛli pali, n yɛli, n yɛli chibili. Tɔri ʒɛriya kom ka doli kpɛbu tab suhi. Yin zaŋ tab kuli nti paɣi yi yuma ka pa di ti. A ni sa kuli nyɛ yaɣiyaɣiyaɣi biɛɣu neemi ti, m bi zɔri ni chandi, m bi niŋdi bɔŋɔ, a ni a gbini bɛ? N gbini ʒiya, n ha viɛla ka di so bɔla niŋda, di so bɔla niŋda, di zuɣu ʒi, di zuɣu chaŋ, di zuɣu ʒi, di zuɣu chaŋ, ka saɣim a. Yi niŋdi binshɛɣu maa zaa pala m bi mi. Ka saɣim a m-ba. Yi mini n yaba n-tɔɣisi, yi mini n yaba n-tɔɣisi, hey, niŋ ŋuni? Kpanima. M bi ŋubiri n ku biɛni. Nyini n-gɔhi yɛlli ha. Nyini n-gɔhi ya ka ti bahi lala alikauli maa. Nyini n-yɛli ka ti bahi alikauli maa. N-yɛli A di nyɛla bia sokam tirila sokam tirila di nyini ŋɔ. Napaɣa dɔni tira di shee ka ti vihi tab gbuna ka. Yili maa ni pahi shɛm maa Ma bi kpi ka bi boli n ʒiri n boli di yi niŋ suhu kala yili ŋɔ maa mi yili ŋɔ yɛltɔɣa n bɛni di saha paɣasarili ŋɔ wula ka bi yɛn niŋ naa n li tima naa yɛli. A nyɛ ti yili ŋɔ yaa ti yili ŋɔ malila ashi shɛli bukaata n nyɛli ka di ti yili ŋɔ dundoli dali ti yili ŋɔ di nyɛla yili ŋɔ dundoli tia. Bia kulisi paɣa na yili ŋɔ ka paɣa naan ti je yili ŋɔ ka kuli tirisi o nyaaŋa nyaaŋa birili ka o kuli yi dundɔŋ ni n-kuli tirisi o nyaaŋa birili hali nti yi sambani ni to hali yili ŋɔ daŋ yi bela Ankara ka kpuɣi o n-yi naa o mi ku lan gari yili ŋɔ sambani ni o kuli yila yili ŋɔ maa yi mi ni ʒiya ŋɔ o ni paai o yili ŋɔ. Ni a bi lan lihiya ka yi nyɛ shɛli. Ŋun na bi duɣira, ŋun mi n-nyɛ so. Nyama, ka o daɣi ka ŋun kul Yi dabba ŋɔ pili n-bɔhira, Yi ni be yili ŋɔ, a nya o kɔɣisiri ya li maa? Nyama ni yɛli shɛm, ka di zani, ka di zani, ka mi ni yɛli shɛm m-bɔh o, o ʒiri ni o je ba maa, ka yi kul zani ka bɔh o, o tisi zaa. Yi kul voori ya miri, voori ya miri. Masa, paɣa maa. Paɣa mi o lee yim maa zuɣu, man bela duu ŋɔ ni n-kpabiri o nɛma. Masa, ŋuna n-tɛhi nyin bi wum nayili ŋɔ yɛtɔɣa. Di yɛtɔɣa gola gola bee di mushiiba ni nyɛ shɛm ka kpɛli maa beni. Bia, bia a bi mi. A bɔhi ma ni man ni yɛl a ya man ni kpe na nayili ŋɔ, man niŋla daanasani. Man kpɛmina n-yoli tim. To di zuɣu a di di nyɛ mani n-nya Ya di di nyɛ mani n-nya man di kul yɛn labila nyaaŋa ka kpɛm na bi to. To amaa a ni yɛl a maa, a shili shɛli m-be ya. Nyin dee yi baŋ ni a je yili ŋɔ biɛhigu. Na chɛ ka o saɣi pɔi. Ai, to, shili maa bɛ dii bi mali li yɛri yɛra. Laabira ta ŋuna. Chɛ o saɣi pɔi. A bɔri yili ŋɔ biɛhigu. A bɔri yili. A ni kpɛna a suhu gbaai yili ŋɔ biɛhigu. To maa nyɛ paɣaba maa ni biɛhigu. Bɛ zaa soli n-nyɛ ba. Man yɛla yuŋ yi paai man bi dihira. Bɔhimi. A bi nyɛ ni a nyɛ ni nyɛ ni nyɛ. Yi paɣaba n bi ŋɔ shɛm a mi naan tooi a baŋ ni a bɔri yili ŋɔ biɛhigu a yiŋnim tɔɣisa dama ti ni ŋuna yɛlimaŋli ti ni kpɛm na yoli tim amaa bi taɣisi ti mi ka ti ni beni maa kamani yuŋ yi ku pa ti mini ba yɛn vami hali ka biɛɣu ti ne shee a yiŋnim gba chaŋ kpɛ kpamba shee bi bo kurima niŋ a shɛhi ni. O yɛn bi bɔri yili ŋɔ biɛhigu o na ka o lee yɛn tirisi o dii bi yɛli viɛnyɛla ma o di yɛli viɛnyɛliŋga o chɛ ka ti dihi li tabili nyaŋ. Man bi bɔra, man daa pun bi bɔri li. To a ni ti yɛn niŋ a shɛm yaa ka daa bɔri ni a yi ka daa ti wuhi ma a yi niŋ shɛm yi yili ŋɔ ka bi lan chana yili ŋɔ. Di ŋuni yaa yɛlimi a nya yili ŋɔ yaa a yi je yili ŋɔ biɛhigu a shi shɛli m-be yili ŋɔ a yɛn tirisi la a nyaaŋa bari. N yi yili ŋɔ hal ni samban ni, a ku tirisi di naam maa. Ka a bari a namdanim niŋ a n kul variti na n-yɛrila n kurigi din mahi pa di kum zuɣu. Di naam maa ni hal naa maŋmaŋ yi ku nya tɔ di naam maa, o ku yɛn zaŋ ŋun bilahi bɔra. Ŋuni yɛn gbaag a labisi na, a ku tirisi di naam maa. Zilata! Ni wula? Bɔmbu so m-bala. Ii, bo nyaambi birili ka a tirisiri yirigu? Ii, yɛli ma di gbunni. Ii. N bɛlinima yɛli ni n tirisi yi. A bɛlinima yɛli ni a tirisi yi. Yisuma. Jɛtuma. Ŋun wuhi nasara ni o tirisi o nyaambi birili yi zɔŋ dundoli. Adamu yɛliya, Ya ŋun lee wuhi o ni o tirisi o nyaambi birili yi. Ŋuni ka ti yɛli? Adamu ka nyini yɛli. Kamani Jɛtuma. A ŋmari ʒiri pa a bi yɛn ni a ma yɛli ni nyini yɛli ni o ka nyini yɛli ni a ma yɛli ni o tirisi yi. A ŋmari ʒiri pam. A gba ŋmari ʒiri pam ka nyini yɛli ni a ma yɛli. Yɛtɔɣa bɔ bɛ bala? Ka wula ka yi gba ŋmari? Afua, Yusuf, yɛmbu n-ti pahi ni yaaŋa. Yi niriba ata maa, yi kamina nti paai ma yili ŋɔ. Yi kombiɛri din kanna ni zaŋ yibu bee taali bɔ ka n tum ya yili ŋɔ dundɔŋ ni? Ka din ka ti niŋ? Hai! Je tuma, tɔɣisi ma. M ma yɛmbu yɛli ni ti yɛlim o ni o kpɛm nyaaŋa biri yi. Wai! Wai! Ti ni daa yi ŋɔ Daba ala, wai! Man maŋmaŋa n-tiɣisi nyaaŋa yi bula ka ti yɛli ni yinim tiɣisi ma. Ni sara tirisi ŋɔ nyaaŋa n-yi yi ŋɔ. Wai! Bihi ŋɔ bi pɔri pam ni bɛ mi lala yɛltɔɣa, di payinima. Ai! Ŋun daa wuhi ti niŋ ka ti tirisi ti nyaaŋa. Bihi yi yɛli ya, a bi deeri li niŋdi ya maa. Tɔ a nya din niŋ zuŋɔ maa? Chɛ ka di zani tariga di piligu ni di bahigu. M bi bɔra ni n ti lan nya lala bini n nini baŋ N waya n sahari ti ŋɔ maa ka ti yɛtɔɣa m-bala. Ŋun daa wuhi ti ka ti tirisi li. Yi mi yi chaŋ baŋ yɛtɔɣa luɣ shɛli polo, mali ya yɛla ka chɛmiya. Yi niriba ata maa ka yi niŋ zuɣu. Tɔ, di ka taali ni bɛ yɛli. Tɔ amaa n guhiri di dali yaha, dama ka yi yiɣisi. Nti ma tim nasara faako. Dala Naawuni tim nasara faako. shɛli dundɔŋ ŋɔ ni bee bɛ yi lan wuh a ni a niŋ binshɛɣu dundɔŋ ŋɔ ni, nyin nyam ma pɔi, a wum li. N chɛ yɛtɔɣ bihi ti kpɛbu la, a wum li. M ma yɛm ŋɔ ka Shɛtu be a? Shɛtu ŋuni yaha? M ma Shɛtu yɛlima ni o kpɛna mi ti suhi a soli ni o chaŋ ti kaagi o ba ni bɛ yaa ni o ba ka alaafee. Ka a ti lahi bɔhi a ma Shɛtu yɛla. Ni hali man ŋɔ. N tammi, n tammi. Ɛɛ o sa chɛbisi ma mi. A sa pun kpɛla duu ka o sa chɛbisi ma ka n yɛl o ni o chama. Bee yi neena na yɛli, To dɔɣi ŋɔ ni neei mali ti paagi n ŋɔ tasaha maa, n tam n suhu vali ma din chɛ ka m bi tooi n teei li. Man ka o sa chɛbisi. Di pa taali. Gooni shɛli ni boli ŋɔ maa, n di na bi saɣi ni m boli ya. Amaa din nyɛ yɛtɔɣ shɛli din nyɛ yɛtɔɣ kpeeni yɛtɔɣ timsili maa, din chaŋ n-gahim m-boli ya ka ti zaa laɣim ʒini ʒiini shɛli ti ni ʒini ŋɔ. M ba ni daa ʒi gbandi ŋɔ zuɣu ka o daa zaŋ ashi shɛli zaŋ ti ma, ka din chɛ n naan ku tooi ʒini ka deei ka boli ya lala. Nyɛvili ŋun mi ka yi bi yɛli li, di tooi ti niŋ ka suhu biɛɣu ni ka n dɔni ka bi yiɣisi, ka n yɛli ya dee m-boli ya na ti dee nti gbuligi ya di tibili, ka sokam zaa lee mi li zali. Ni m manim ŋɔ ŋun duui bia ti dɔɣi bidibiga. Di bɔri maa yɛli do tiŋa ka bɛ lee zaŋdi n-ti lahi niŋ di zuɣu ka yɛli ni bɛ M ma nima yi wum naa ni yɛli ŋɔ Gɔrimaŋ yili o ba daa ʒila gbana ŋɔ zuɣu ka di do tiŋa. Kali maa mi nyɛla napaɣa so ŋun duui bia ti dɔɣi doo lala napaɣa maa ka di zaŋdi Gɔrimaŋ yili kparigu tira. To o daa kum di zuɣu pam ka di bi nya ŋun yɛn kpuɣi kparigu maa hali ka o ti faai siɣi. To Naawuni yi chɛmi ka yi so gba puuni duu bia ka o dɔɣila doo, a o kparibu nyɛla o bini. Di zuɣu ŋɔ o doo shee ŋɔ maa ka o suhu bela di ni, dama o kumla di zuɣu tiri. Mali tɔɣ wɔɣila ka yi mali maa. Mali ku mi ni du shɛtu yɛn dɔɣi doo maa. Shɛtu ku yɛn dɔɣi. Shɛtu yɛn dɔɣi doo maa kuli mi li mi. N chɛ ka a suhu ʒiya. Ŋmanila binyɛra n-di o gbaya ni dimda ka niŋ ka o zaŋ kpaŋ o ha. O ti yɛn kuna jɛchima niŋ ka o kuli yɛn dɔɣi jɛni ka o yɛn dɔɣi bidibisi n-bala. Yi ni mali shɛli ŋɔ maa zaɣ kara m-bala. Ti ni kuli bɔrila ŋun duui bia dɔɣi bidibiga ŋɔ. Ŋun yɛn dɔɣi ŋun yɛn dɔɣi ti ni yi nya bidibiga sachi di bi vuri bi maa. To, ni m ma ni n tooi labi yi tuma ni yaa, ni din kuli beni m-bala ka yi be Naawuni suhubo ni. Amaa paɣiba di yaa paai bi yi yɛlila a yi zuri tab gooni yaa. Ka shɛba kana ti zani zuɣusaa ka shɛba kana ti zani zuɣusaa niriba ayi n-nyɛ ba paɣa mini doo. Sachi alaafee. Eh, wurin alaafee. Paɣaba maa zaa ni niŋ koma. A yino maa ti ni di mi goli shɛli ni o ni yɛn dɔɣi maa, ka lala goli maa mali kana nti gari. Ka ŋumbɔŋɔ maa zanna hali n-chaŋ pirigi. Hali n ma yɛli ma gba ni di bi deei nir kuli bi niŋdi kaman di bi niŋdi o alahama shɛli. Ayo bɛ muni ŋ-ŋɔ maa nir baŋdi di soli. To ka n yɛli ya dee m bɔla ka a kana. Naawuni be suŋ ŋɔ maa ka a sa dee a chaŋ lihi di zuɣu ti ma ka n nya ti ni yɛn niŋ shɛm ka di lɛbigi. N tahili ba naa, n ba mini kpana la daa po zuya di ni. Tolɔɣirigu mi daa yɛli ni niriba mi o yɛli, di zuɣu a ni yi bahi ŋɔ maa na, Naawuni gari din nyɛ dooshee. Dagbamba ni biɛɣu gba nyɛla tila sachi kpɛn ti kpɛ din nyɛ dooshee. N yɛn yɛn yi a ni boli shɛli to amaa go galigi bala galigi ka sachi ni labi ti na Naawuni bɛ sɔŋ. Biɛɣu gba nyɛla tila. Wula ka a lee yɛli? Di bi bi niŋda ŋuna. Zuŋɔ dabisi bɔbu ka di ku beni. Mimi yɛla kam din sɔɣi ka be polo ni alizuma ni Naawuni chɛ yɛla kam taai ni o naan zo ti nambɔɣu Aduwa Naa bi so ŋun be o puu maa ni maa dahilibarika. Ka shɛli ka shɛli chɛ ka a suhu doya shɛli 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 beni ni n suhu do taama. A yi bɔri ni o nya alaafee, nyin palimi ti min a daalikauli. A mi yi je ni o nya alaafee, nyin di pali alikauli maa. M ba, baligi ma. M ba, baligi ma. M baligi bo? M ba, bɛ yɛn ni nyin ni kul bɔri ni a zaŋ alizinnim ku bukaata shɛli ni din ka a mali kura, ni a gbibila alizinnim a nuu ni n-gɔhiri ka bɛ yɛn gɔhi ka jɛn la. Ka bɛ yɛr a yɛtɔɣa pam. Mani ŋɔ yi naan tom chana, ka bɛ yɛra ka tiriti ma, ka yɛra ni a nyaŋ bukpaha pam, ni bukpaha n-nyɛ a sonya n-nyɛ a ni chana, ka bɛ yɛra ka tiriti ma. M ba di zuɣu baligi ma, baligi ma. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa yɛlimaŋli n-nyɛ li. Tɔ! Bɛ ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ni mali alizinnim n-wahiri ka jɛri maa, yɛlimaŋli ka bɛ yɛri maa. Di mi bi yila shɛli na. N yab doo n-daa kpuɣi napɔŋ go chaŋ ti ʒi tin shɛli. Lala tiŋ maa ni ka alizinnim maa daa bo furi ŋun mi binshɛɣu din yɛn yaba. Dini n-nyɛ n yab daa yiɣisiya ni o wuhi ba ka bɛ baŋ ni tiŋ yi waɣa tiŋ be di tooni. Yab ni daa ti kpɛhi ba puuni ka o daa bu ba maa hal ka bɛ baŋ ni yɛlimaŋli tiŋ shiri waɣa tiŋ be di tooni. Kai! Yaɣi chana. Yɛma, m mi ni ti daa ʒiya ŋɔ zuɣu ka a kanna ni a ti tuhi ti maa. Ti mi bɛn ti a soli. A ŋmarisi pam, a ŋmarisi pam, yi daa ʒiya zuɣu ka n kana kpe. Yi pa shɛli n di bi mi ni yi mali a ʒiya. Yi naɣila ninsalinim pam. Ka m bɔri ni n kana nti chɛ ka yi baŋ. Ni ninsala o be gari alizini. Ni yɛla ŋɔ yɛm n-daa yɛn yiɣisi tiŋ maa ni n-kuna n-lab o nyaaŋa. O daa kpuɣila binshɛɣu din be bɛ sani ka bɛ mali yaa maa din daa be bɛ sani ka a ni tooi bol o alizini yɛbiri a kpuɣili mi kura. Yi daa maa m-bala. Yi daa ʒiya maa m-bɔŋɔ. Di zala yɛla ayi. A nya ni tɔhibu ŋɔ nuu ŋɔ pala ŋun labisiri a tiri. Yi doli ma kuli nti be n sulinsi ni. Bee ka n ʒii daa ʒiya maa kuli. Ka chɛ ya bahi mɔɣu ŋɔ ni, yi bahi yoli, domin ku tooi lahi gari yi daalizin tab ni yi bi ka ninsalinima. Lala maa tab maa. Yaa voli maa tab maa, yi laɣim. Ʒiya ka ti kuli maa ti bɛ Simiya doli ma kuli yiŋa ti bɛ sulinsi. Man di pun yɛliya ka yi doli ma kuli ti bɛ sulinsi ni bee ka yi kpalim mɔɣu ŋɔ ni bahi yoli. Ka teeku ku lahi tooi gari yi daalizin tab ni, di pun ka ti sali ni. Zuɣu ka bɛ yɛli ni malila alizinnim wahiri ka jɛm ma. N yɛm ni daa kpuɣi lala bini maa kuna. Naomi, dini n-nyɛ alizinnim maa daa dol o kuna. Dini n-nyɛ bɛ ni yɛli ni malila alizinnim wahiri ka jɛm ma. Ka bɛ yɛra ni n yi kul bɔri ni n zaŋ alizini bahi so ka o nahim o ni di pa yɛtɔɣ shɛli ti ma, dinnim maa zaa ka bɛ chɛ ka yɛri ma. Ka m ba gbibi li, o zaŋ li ti m ba ka kani. N yab, a yab daa zaŋ ti. Ba. Ɛhɛ tɔ. O ni zaŋ li ti m ba. Tɔ. N yab ni zaŋ li ti m ba ka m ba mi ti yɛn kani ka zaŋ li ti ma. Di di nyɛ yi ŋɔ nim ni a yi chaŋ ka bi tirita maa. N yɛn yɛl a mi, a yi bi mi binshɛɣu din nyɛ a zuŋɔ, di chɛ ka a baŋ binshɛɣu din nyɛ a. Bin niɛm nyɛ a ka a ʒiya, a pala bin diɛmdigu. A ni nyɛ paɣa zuɣu, a yi di nyɛ doo. Amaa di mini di zaa yoli, binshɛɣu n-nyɛ a. Man nayili ka a be ŋɔ, a yi kpe nayili a bi tabisi a shɛ kɔbili ka naan kpe bɛ yɔhi ma. N yɛn yɛl a mi zuŋɔ ka a baŋ bu kpaŋ ka Dagbaŋ ni tooi mɔ ma. So n-yɛn ka Dagbaŋ ni tooi mɔ ma. M ba, ashee ni bɛ mali la n-nyɛ a lala ka a ʒili maa fa. Mali mi n-na ʒiri ka bɛ ŋmari para. Pali yɛtɔɣa ka bɛ yɛra maa. To di zuɣu Naawuni yuya ka a nyɛla paɣa, to amaa di mini a ni nyɛ paɣa maa zaa yoli. Shia bɛ ʒirila gbarigu ni o nya din chɛra, amaa pa di pa din kanna. Di zuɣu shia a ni nya li. Yɛn yɛla mi alaafee a ni kpɛna a bi nya din ʒe n tooni maa Kpɛma n yɛla yɛltɔɣa pam n ni yɛla yɛltɔɣa shɛŋa maa zaa di kpalim kpaai nyɛ zuŋɔ ŋɔ ka m boli a na din gba ti niŋ n yab ni daa niŋ m ba shɛm ka m ba gba zaŋ li niŋ ma domin a kana ti yuli vɔri maa mooya. Di mi ni muu maa di tɔhimi. Di zuɣu ka m boli a na ni n ti zaŋ li ti a ka a zaŋ li gba zaŋ kuli ti zali n-gu amaŋa. A bihi, a yaansi, a yaantib chɛhi, a yi gbibi li viɛnyɛliŋga zaa ni di di daanfaani. To amaa binshɛɣu m-beni n yɛn yɛl a ka di mali yaa pam, paɣ n-nyɛ a. Miri ka a ti chɛ ka alizimnim maa yɔhi ma n-fa a haŋkali. Nyin di ti buɣisi li n-zaŋ li ti ba. Di ti niŋ li. A yi ti niŋ li, to a kɔhi lu. A kɔhi lu. A yɛlli kam ni labi nyaaŋa ka nyin zuliya maa ka di gbarigi, di bi yɛn ŋmani ti zuliya ni ka a yina, nyin dee ti niŋ lala. Dinzuɣu miri ka a ti buɣisi kam bɛ ni niŋ a, kam bɛ ni yɛl a di tiba li. A wum ni yɛla maa? Amaa yi yɛla mi ni mali li tira mi, di bi piligiri yiŋ. Ka a ti piligi li ka di pala daliri shɛli zuɣu ka a piligi li. A yi ti piligi li yiŋ ka di pala yɛtɔɣ shɛli zuɣu, a ni niŋ tiŋgbani ŋɔ alaka. N ku tooi zaŋ ti ya, n daa zaŋ ti ya. A mi bi zaŋ ti ti ka o kpi, din chaŋ dunia zaa baŋ ni nyini ŋun gu. Naawuni. Ni pilani kabili maa ni zaŋ ti ya. Maa mi ti biɛhigu shee to zaŋ li paai ti na nimaani. Mama ŋuni bala. A dalaafee ŋɔ yɛla m-bɔŋɔ maa bɔhiri ma shɛba maa din bi kpa. Abba, ka wula ka n lan chani ka yi chani doli ma lala? Man yiri naan ku zaŋ li na, yi naan ku nya ma kpe. Yi mi ni n ni zaŋ binshɛɣu na ni nti tin ya ŋɔ, n dunia jilima n-nyɛ li ni n dunia yaa. N suhiri ya mi ka balindi ya ni yi zo Naawuni. Ni bipuɣiŋ ŋɔ ni niŋdi niŋbu shɛli ŋɔ maa, di zuɣu ka n zaŋ li na maa. Bɛ zo yi Duuma Naawuni, ka yihi ma lala nintam maa ni. N suhiri ya. Paɣinta, maa mi ka tinim bambana ti bi yiɣisiri alikauli. Tinim pala ban yiɣisiri alikauli. A daalikauli maa ti nyɛla ban yɛn pali li n-ti a, ka a bipuɣiŋga maa niŋgbuna maai. Paɣa ata, piligi ka ti nya nya alikauli maa beni bee di kani. Nyama, zaŋ pili. Paɣa maa mi ka tinim bi yiɣisiri alikauli, dinzuɣu kuli ma. Ti nyɛla ban yɛn chɛ ka a wahala maa ka a niŋgbuna maagi, dinzuɣu kuli ma. Zaŋ ti ti na. Deei na. Kulima m-paɣinta, yiɣisima. M-paɣinta, a nintam kumsi ŋmaabu shee m-bɔŋɔ. A ni pali ti alikauli shɛli maa, ti gba nyɛla ŋun yɛn pali alikauli, ka a bipuɣiŋga maa niŋgbuna maai. Chɛli kumsi ka yiɣisi. A ti yɛn paagi a yiŋ maa ni ti ni pali alikauli maa. Yiɣisima m-paɣi n-ti a, ti gba bi yiɣisiri alikauli. Kulima, nyahimi a nini ka kuli. A paai yiŋa a ni la. Saɣimiya dama yi daannim yɛn yi bɔŋɔ yi ni nyɛ ban chani damba ni tinim nuu lan ka tinim wuhiri ya mi. Yi yi mani nyɛ ban nyɛ ban chani damba ni. Chama, Shɛtu katala ŋun gbaai pirigi o noli man zo n-dala. Ka a yi bi nya kum ni a bila bila booti yi ku bɛm ni ku ya bɛ bi zɔri ni ku niŋ ku niŋ shɛli ka ban ti niŋ gabiga ka bɛ lahi niŋ bɛ ni zɔri ka nima zɔri n di kuliga bin bɛm puuni hali bin bɛn saɣi gba. Naa ʒi maara naa ʒi kamaabu. Yi bi yɛn garigi ma, damba gba yɛn be puuni ŋɔ, yi di nya damba wɔra, dama yi yi dan dim na. To nyama, to man daa yi chaŋ yi kpɛrila sani ka o gbaai pibigi o noli shɛli tu ka tariga, man yi kpɛrila ni m-bala. Biri man na kɔhi ni a pa ka di a yi bi niŋ ka o ni a bila Ku niŋ ku niŋ shɛli ka bɛn tam ni gari kɔbiga. O bɛn duli la duli man yɛn sɔŋ a maa ka a yɛn ti ma shɛm la. Chɛ tuma. Daaribo ka a lee daari a yɛn ti o la dama ka paɣa pula galli n-nyɛ o ni paɣa la bala o yi gba mali tib tabiri la ŋun yɛn sɔŋ ya ka ti nyɛla a vi o bahi hali la wula Paɣa pula na ŋubila gaali. Paɣa pula na ŋubila gaali Paɣa pula na ŋubila gaali. Paɣa pula na ŋubila gaali wuriye wuriye wuriye. Tiŋ ŋmara, tiŋ ŋmara nyama. Oi kui kui. Kui kui a tuma n ba. Chɛliya kui kui, kui kui bela kpe. A nyɛ zumaŋni, a nyɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ, a namdi paɣiya. A nya a yi niŋdi ti yɛtɔɣ shɛŋa dundɔŋ ŋɔ ni maa, bɛ ka a ti pala m-puɣisi. O gbaag ka a gbaag o yɛli ni paɣa puulana. So ŋun niŋ lɔbu puli o biɛhi ni ka so mi n-ti o tambura. Bia so ŋun dɔɣirila o noli ni. Chɛ ka zuŋɔ zaŋ a tariga. Zuŋɔ chɛ ka di zaŋ a tariga. Nyini paɣa puulan zuɣu ka a yɛn vili ma m-bia ni. N ti o dina ka n zaŋ o kpe duu ti mini o wolisira. A paɣa puulan ŋun kuli ʒiya kuli nyɛrigi miya ka kpa kahili ŋɔ maa. Ti dola Naawuni ti ma bia bia ŋɔ ti tib o. Shiriya fila ka ʒiɛm ha. Kuli labi yɛli a yɛtɔɣa maa ka. Ai, n ŋɔ yaa. Yaa labi yɛli. A nyɛla zaŋ o mali kpe a duu, zaŋ kuikui ki kpe. Ninvuɣ maŋni. Oi, man duu ka puli. Ninvuɣ maŋni mani ka a Man lan duu doli polo ma kpe kani, duu. Naawuni gafara. Ka a doli ma kpe duu ni n kɔhi a ka a baŋ. Ti ni chɛ ti ŋmari yoli, ti ŋmari yoli, ti ŋmari yoli bin O bi yɛn doli a kpe, o mi bi yɛn doli a kpe, o mi bi yɛn doli ma kpe, yiɣisi doli o kpe. Dola ki kpe. Ni maŋ nyɛ o. Nyini nyɛ Naawuni Tula fi sɔra. chomdi dabari saana, a di ku guta. Bo ka a nya? Ni chamiya, ni chamiya, ti ni yɛya ni cham ka yi chana. Ka a ku kpaŋ a maŋ lee chɛ ka o niŋ a tuma maa ka o zaɣi. Ŋun duli ka a gbaara. Kɔi! A Naawuna maa, a Naawuna la, a Naawuna la, maa bi mi ni Naawuni beni. A ni daa mali a Naawuni so maa, cham ti zaŋ ba na. Zuŋɔ ka o gu tibisili ŋɔ Chɛ ka o dɔɣi. A takahi nyɛla a chaŋ ti ku pa ʒiri. Bia kuli ni chaŋ ka bɛ ti Naawuni diri o. so ka zuŋɔ Ŋuni mi ka o a yi chaŋ nyɛ ti bindirigu dundɔŋ ŋɔ luɣ ni. shɛli polo di. Bɛ daa kuli yɛli ni bidibili maa yɛltɔɣa maa ka bia ŋɔ kuli yɛn niŋ ŋuni mi o chaŋ niŋ Ti bi nyɛla paɣa so ŋun yiri ŋɔ n zaŋ li bɔbi niriba la hali nti yɛn tima tiŋa. Ti bi nyɛla N-nyɛ shinshɛɣu polo guri. Ti ku kana tulim. N guri guri. Bɛ bi yimina niriba. Nya zaŋ koko maa. Yiɣisima yiɣisi dolo chana. Nya yiɣisi dolo chana. Bɛ ni sa ka kana. Oi! Chama chama chama. A mi a kpalan kɔbu paɣa gba yɛla zooya ka a noo maa. Kpalan kɔbu paɣa o gba yɛla di zooya. N paɣa chinchin ni yaari daa. Kaala a nɛma n duu n zaŋ li laba mini a kuli. Nyin tiri naa n kuli chaŋ bɛ ya ni a tiri bo paɣa ka a chaŋ ti kpuɣi ŋun na chaŋ zali kpalan kɔbu paɣa zaa zaa ʒiya ŋɔ. Nyama nyama.